Borkathar amchaini lukurokni belai jwngjalo kwlaijak, hasingsa set machine bai tisamani bagwi sidai Monpurni bising kwlaijak. Borkathar bazarni simi Obicharan tei Lephung RD block thangmani lama belai khe jwngjalo kwlaijak. Amchaini lukurokni kok sinchamung, hasingsa gari laimani bagwino lama belai khe hamya wngkhana hwnwi. Oboni bagwino gana ginini lama bebak, bebakno hamya wngwi thangbaikha. Thanglaisu khlainani chukliya o lama. Tei kwbangma swrwngnai tongnairok, student rok thanglaisu khlaio o lama twi. Borkathar School tei Tripura Academy, Our Lady of Holy Cross School, Saint Andre, o lama twino joto swrwngnairok laio. Omo hai kheno school ni kotor kotor thangna bagwi o lama twi bebagwi laio. Jora jora khe o lama o bebagwi 1 hour ba 3 hour rok belai khe jam wngmani bagwi rwng swrwngnairok tei chakri khainairok jora mote thangwi sogwiya. Nai naidi lukurok tamo saka chini koktwma o. Tamo bagwi tini oro lahar block khai tonglaikha na? Oro hwnkhe dara kok hai se hasingsa twlangmani twi, mone khaidi onek din no wngkha hasingsa twlangwi lama ekdom pura hamya wngkha, cherai school rok bo thangmaliya. Ayang tamo mone khaidi Borkathal to Obicharan road yang tei Mokam rogo thangmano. Ayang tei thangwi akoi lama mone khaidi onek, onek din no wngkha je hasingsa twlangmani aboni twi chwng tini ma kasulaikha. Borok lai sunani phano lama belai khe hamya. Ekdom pura belai khe hamya wngkha, amo hai khe aboni bagwi chwng tini ma kasulaikha. Aro khe abo lama sramjak ya, bwswk rok balogwi tongkha abo? Balukha tin, char, pas, tei bwswk balukha dara chwng amo aswk target do saimaliya, tobo balukha lama sramjak ya, kwbangma din no balukha sramjak ya do. Sram phano hasingsa. Hasingsa gari haino hai teisa nosto khe kwlang thang, amtwi hai ta. Aboni bagwi lukurok onek jwngjal kwlaijak. Abo ki boroni simi bwswk jora thangmani? Tabo Borkathal hoite Obicharan. Hwnkhe Mokam rogo, yang tei Mokam rogo thangmano. Je hamya wngma khe borok bisi hamya wngkha. Hamya wngkhe tamo Borkathal tam sinjak wngkha kamo. Borkathal para Santikali. Santikali area road hinjago tamo. Tei tam tam somosya rok oro, mane, oro to bwskango mondil nugo. O mondil thanani hainani rok belai khe problem. Problem, problem, problem wngo mondil ni, mondilo bo borok kaisa haino bo haimaliya. Hwnkhe o waisa purka oro borok khoroksa se kwch kwlai khemo, watwi ni taisa harpek rok akorok thangmaya wngwi. Aboni twi chwng omoni twi kaisa bebosta nanani wngthung amtwi hai ta koimung. Bo bai sabono norok kok kwcharnai abo hasingsa sonai rok da off khairina naki government no bo bahai lama tei sram nani bagwi da? Direct hwnkhe hasingsa sonai rok no direct off khairi mankhai chao, aboni pore government no koimung lama kisa kaham khe swlamnani bagwi ang koimung ta. Aswkno hambai dara. Somosya sakda oro tam somosya? Iko, hasingsa no lama, hasingsa tisaoi, kheto thangmai khe, lama thangmai khe tabuk. Sabo aboni dai manai, aboni dai sabo. Tabuk chwng kheto ek tukra ma khaiya, abo kisa nainani wngthun, abono koio chwng. Abo khe bo biyang ni biyang lama thangmani abo? Mo de Borkathal to yang Obicharan pamani lama abo. Abono, abo kaisa no lama na? O lama ni. O lama kaisa no. Oro no joto no hasingsa tisama mwtwi wngkha iko lama. O hasingsa tisama se bono khai nangjago ang khai. Chwng abo swnamwi rwma bai wngya mo tini swnam rwano khwna nosto wng thangano. Nosto wng thangjago. Karon o gari se mwthakya hwnkhe bahai khe bo nosto wngya wngna hwno. Chwng obono stop khaina nango totally. Hasingsa no stop khaina nango. Hasingsa stop khaikhe chini bagwi kaham wngnai. O lama khe swnamjak ya rok bwswk balukha wngkha. Balukha o lama swnamjak ya amtwi mamang. Kwbangma din no wngkha. Chwng thanani, himnani, chwrai school thanani, jotono bejal wnglai tonglaikha o jaga tei. Bazar hanya rok kwbangma somosya. Bazar hanya no to bachibo, bazar to bazar no hanya no. O lama sara chwng himna bo lama kwrwi jai. O ekta lama no chini. Thik ase.